Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora rā. He aha i moata ai tō oho? Kia ora, Kōka! I moata taku oho i te mea kei te kohi kōnini mātou i te rangi nei. He reka ake i te ata! E tika ana tāu, engari ehara koe i te mea i oho moata katoa. Inei! E kāo, i kite au i a E e haere atu ana i te kōrihitanga mai a ngā manu. Ā, i kite tonu au kāore a E i tana moenga. Kei te kaha pea tana hiakai kōnini. Au! Auē! Kei te pai koe, E? Auē, kua whara taku waewae! He aha koe i horo ai, E? Kei te taumaha te kōnini i te rākau. Kua kapi katoa tō kanohi i te wai kōnini. Te āhua nei he tino reka! Kua rite mātou ki te kohi kōnini! Yay! Kia kamakama! Hoake tātou! Kei te mate kai au! Me au tahi! Kia pai te haere Ngāti Tākaro, kei wareware koutou ki te āwhina tētahi i tētahi. Ka pai, Kōkā! Kei kō paku atu ngā kōnini. Kia kaua e tino tawhiti, kei te kokō taku puku! Kei te pai ū, taihoa tātou ka parakuihi! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau me te kaha o tana reo. Kia teretere! Aroha mai ū, taihoa te parakuihi. Me haere tātou kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Pāpā Rākau! Kia ora Kiwi! Kia ora Pīpī Kiwi! Kia ora Ngāti Tākaro, i karangahia koutou ki te āwhina mai. Kua pāngia a Pīpī Kiwi e te mate. Kei te tino māharahara a Māmā Kiwi. Ka aroha a Pīpī Kiwi. Ka pai noiho koe Pīpī Kiwi. I whara i au taku waewae. Engari kua pai au ināianei, ka pai anō koe. Āna e, ka pai noa iho a Pīpī Kiwi, engari me tiki he rongoa. Ka haere anō koe ki te tiki rongoa mōna? Engari tonu, Pāpā Rākau. Ka tatari mātou ko Māmā Kiwi, ko Pīpī Kiwi, kia hoki mai koe. Me haere mātou ki hea ki te tiki rongoā? Me kimi āwhina pea i te ngahere. Āna, me kimi āwhina i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta o! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā, Pāpā Rākau! Ka kite! He tino rerekē te wāhi nei. Āna Ngāti Tākaroa, he tauhou pea koutou ki tēnei wāhi o te ngahere. Kei hea te rongoa hei tiki atu ma matou? Kei roto i te ana rā pea. He pōuri te āhua, whakamataku ana. He aha tērā e rongo ana tātou? Whakamataku ana. Ākene, he taniwha! Kua wehi hoki au! Ka pai noa iho ū. E kore te ngahere e ārahi i a tātou ki te wāhi kino. Taihoa, he aha te āwhina mai a te ngahere? Ka taea e koutou te pānui? O, H, O, O, Ho, Oho! Ka pai! Oho! Oho! Me pēhea tērā e āwhina ai i a tātou ki te tiki rongoā mō Pīpī Kiwi? I moata taku oho i te ata nei. Katoa tātou i oho moata. Kāore anō tātou i parakuihi! Auē! Tuatara! I kī mai a Tuatara i oho ia he rongo nōna i tētahi e hāparangi ana. Aroha mai rā, Tuatara! I āhua mataku mātou i te hoihoi o tō ihu. Tuatara, I ārahina mai mātou i te ngahere ki tō ana. Kua pāngia a Pīpī Kiwi e te mate. Kei te kimi rongoa mātou mōna. Kua hoki anō pea ki te moe. He rongoa! He rongoa mō Pīpī Kiwi! Kua homai anō e Tuatara he parakuihi mā koutou. Tēnā koe Tuatara, tēnā koe mōu i oho mai ka āwhina i a mātou. He āhua whakamataku tō ihu Tuatara engari ka nui tō aroha ki ētahi atu. Ka rawe Ngāti Tākaro, i tīkina e koutou he rongoa mō Pīpī Kiwi. Kiwi! Kua pai haere anō a Pipi Kiwi! Yay! Me tatau haere anō tātou. Tahi. Rua. Toru. Whā. Rima. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! I homai e Tuatara he rongoā mō Pīpī Kiwi. Me ētahi kōnini tino reka mō tā mātou parakuihi. I te ohonga ake, āe, me titiro tātou ki ā koutou mahi. Āna! I oho moata koutou ki te kohi kōnini hei parakuihi mā koutou. Kua pāngia e Pīpī Kiwi e te mate, me haere ki te tiki rongoa mōna. Ka ārahina koutou e te ngahere ki tētahi ana. Ka oho a Tuatara, ka hoatu rongoa ki a koutou mō Pīpī Kiwi me tā koutou parakuihi. Kua ora anō a Pīpī Kiwi i tana mate, nō reira, kei te pēhea koutou ināianei Ngāti Tākaro? Kei te harikoa! Whakatutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pōmārie. Pōmārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pōmārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmārie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana tara tawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whiri Oho ko mono poro tawana who A e i o u Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Kātahi te rangi papai mō te tākaro ki tā koutou pōro. He tino tākaro ki a au te hopu pōro. He pai anō ki a au te hopu pōro. Kia tūpato te tākaro pōro i te taha o te awa, kei rere te pōro ki te awa. Auē! Māku e tiki! Kia tūpato, ū! He hōhonu rawa a. Kei te pai, ū, māku e tiki. Haramai e hoa mā! Haramai hei hoa kaukau mōku! Haramai ū! Kei te rawe te makariri o te wai! Haramai e tā! Kāo! Kāre au e pai ki te rumaki i taku māhunga ki te wai! Whakamataku ana! Ka āwhina mātou i a koe, ū, noho tonu koe ki konā. tūpato tātou i te awa. Ki te noho haumaru koe, he tino pārekareka te awa. Me pēhea tā koutou āwhina i a U ki te ako ki te kaukau? Mā Pāpā Rākau pea tātou e āwhina. Māna au e whakaako kia haumaru ai au, kia māia anō, kia pai ai taku rumaki i taku māhunga ki te wai pēnā i a koutou. Katahi nā te whakaaro Ngāti Tākaro. Taki haere kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau. He aha tā koutou mahi i te rā nei? I te kauhoe mātou i te awa. Engari he mataku a U ki te kauhoe. He uaua te noho mataku. He wā tōna e mataku ai te katoa. He rawe ki a au te awa me taku hiahia tonu ki te rumaki i taku māhunga ki te wai. Engari, he mataku au. Kei te pai ki ētahi atu, engari kaua ki a au. He uaua te ako mahi hou, engari ka taea tonutia e koe U. Mā koutou a U e āwhina ki te kauhoe, nē? Engari tonu Pāpā Rākau. Āna, me kimi āwhina i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta R. Anā ia! Tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere. E noho rā Pāpā Rākau, ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Titiro! Kei te whakaako a Whio i tana pīpī ki te ruku kai māna. Āna, koina tonu. U, te mātaki a Whio me tana pīpī. Mā rāua koe e whakaako. Engari kia tūpato tonu i te awa. Ka pai kōka. Engari he whakamataku tonu. Ākene i tuku āwhina mai te ngahere ki te whakaako i a koe ki te kauhoe. He whakaaro pai tēnā, e? He aha te āwhina a te ngahere? Ka taea e koutou te pānui? R, U, K, U. Ru, ku, ruku! Ka rawe! Ruku! He tino pai ki au te ruku ki te wai. Kotahi atu ki te wai. Haramai U, he āhua makariri, engari he tino pai. Anā U, ka taea e koe. Yay! Haramai U, māku e pupuri tō ringa. Yay! Ka rawe koe, U! I whakaatu mai hoki koe ka taea koe te ruku, pēnei i a mātou nei. I tutuki i a au, ka taea au te ruku. I pārekareka tā koutou haere ki te awa? I tino pārekareka! I ruku hoki au ki te wai! Ka mahi tahi mātou ki te whakaako i a U ki te kauhoe. He mahi pārekareka te kauhoe, nē rā? Āna! Me titiro tātou ki ētahi mea kikorangi pērā i te wai o te awa. Kikorangi! Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro? Āna! I ako hoki koe ki te ruku me te kauhoe, ū. I tino māia koe. Me titiro tātou ki ā koutou mahi? Āna! I te tākaro pōro a A rāua ko U, ka rere te pōro ki te awa. Ka matakū rawa koe ki te tiki atu i te pōro, U. He matakū nōu i te wai. Ko te āwhina atu a te ngahere ko te kupu ru ku. Ruku. Ka ruku atu a U ki te tiki. Ka ako hoki ia ki te kauhoe. Kei te pēhea koutou ināianei Ngāti Tākaro? Kei te harikoa! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu puru tu fu Tākaro Time! Ka rawe tā koutou mahi Ngāti Tākaro. Harikoa ana te kite i a koutou e whakapai whare ana. He pai ki a mātou tō mātou kāinga kōkā? Āna, he pai ki a mātou tō mātou kāinga, nō reira, me tiaki. Ka ātaahua hoki tō mātou kāinga i te putiputi. Āna, tino waimarie koutou. Titiro, he waha nui kei tā tātou whāriki. Auē! He tino puare! Kāre tēnā, e kore e taea te whakatika, me raranga he whāriki hou. Āna, me haere tātou ki te tapahi harakeke. He pai ki au te tapahi harakeke. Me au tahi. Me mahi tahi tātou ki te raranga Whāriki hou. Tihei mauri ora e Tahi, e mahi tahi I ngā tini o tutuki Hope whatiwhati Pūkana mai o whatu Tihei mauri ora e Tahi, e mahi tahi I ngā tini o tutuki. Kei wareware tā koutou karakia Ngāti Tākaro. Kāore wareware kōkā! Te harakeke te kōrahi, ngā taonga whakarere iho o te rangi, o te whenua o ngā tūpuna. Homai he oranga mō mātou. Tihei mauri ora! Whakamīharo ana ngā mea ka taea te mahi ki te harakeke. Āna, he tino tipu te harakeke, me āta tiaki e tātou. Me tiaki e tātou ngā momo tipu me ngā momo rākau katoa o te ngahere. Āna, ki te tiaki koe i te ngahere, Ka tiaki te ngahere i a koe. Oh, kai te karangahia tātou e Pāpā Rākau. Haere rā koutou, haere kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro, Kei te pēhea koutou i te rangi nei? Kia ora Pāpā Rākau, kia ora e Kiwi. I te tapahi harakeke hei rāranga mā mātou. He mahi nui te raranga, engari i tēnei wā me āwhina mai koe. He aha te mate? I kī mai a Kiwi kei te raru a Moko Kākāriki, nō reira me āwhina te katoa. Me āwhina atu tātou, engari me kimi āwhina anō i te ngahere. Kiwi! E te wā nui e hora nei, Tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta. Te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Ko te reta wh. Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākau. Ka kite! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini piri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu kumuru kuru tuunu fu. Moko Kākāriki! I kī mai a Moko Kākāriki, i taka atu ia ki te awa i a ia e inu ana. Ka piki ki tētahi toka, ka mau ki reira. Waimarie a Moko Kākāriki i kitea e koe e Kiwi. Kiwi! Me pēhea tā tātou whakaora i a ia? Me kauhoe atu tātou? Me pēhea e whakahoki mai? Kei raru tātou katoa! Me aha tātou? I āwhina rānei te ngahere i a koutou? Mm, he aha ngā reta kei roto i tā tātou kete, ā? Ka taea e koutou te pānui? F, I, R, I. Whi, ri. Whiri! Tino pai Ngāti Tākaro. Whiri. Āna! Me whiri he taura ki te harakeke hei āwhina i a Moko Kākāriki. Kāore e roa e hoa! Haere mai tātou, me whiri he taura! Kua oti! Kua oti i a tātou he taura! Ka rawe Ngāti Tākaro! Tēnā anō, engari kia tino kaha Ngāti Tākaro! Koia rā! Kua ora anō a Moko Kākāriki! He taura hoki tā koutou hei tākaro! Ka rawe tā koutou mahi Ngāti Tākaro! I āwhina koutou i a Moko Kākāriki? Āna, i mau atu ki tētahi toka i waenga i te awa. Ka mahi tahi mātou ki te whiri taura hei whakaora i a ia. Āna, i mahi tahi mātou ki te whakaora i a Moko Kākāriki. Tino pai Ngāti Tākaro. He tino tipu te harakeke nē rā. He pai mō ngā momo mea katoa. Āna, engari me raranga tonu he whāriki mō tō tātou kāinga. Āe rā. Ka pēhea te āhua o te whāriki hou? Me porowhita pea. Me tapawhā hāngai rānei. Me tapawhā pea, pērā i tērā o mua. He whakaaro pai tēnā, ā, me titiro e tātou ētahi atu mea tapawhā. He tapawhā iti. He tapawhā nui. Tapawhā. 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 Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! Me titiro tātou ki a koutou mahi. Ka haere koutou ki te tapahi harakeke hei raranga whāriki hou. Ka karangahia koutou e Pāpā Rākau. I reira a Kiwi i kimi āwhina ana ki te whakaora i a Moko Kākāriki. Ka mahi tahi koutou ki te whiri taura hei whakaora i a Moko Kākāriki. Whiu! Tino pai tā koutou mahi Ngāti Tākaro! Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kotahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pōmārie. Pōmārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pōmārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Pōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu piri tuwini fu He aha koe e tangi nā? He aha koe e tangi nā, Ū? He aha te mate? Auē, Ū! I pakaru i a koe! Ā, me awhiawhi a Ū, kei te mōhio ia he tino taonga tākaro tēnā nā Ō, ka nui tana pōuri. Kāore au i hiahia kia pakaru mō taku hē. Kei te mōhio au e pōuri ana koe, Ū, engari ka taea pea te whakatika. Māku koe e āwhina. Mā mātou katoa koe e āwhina. Kei te āwhina tātou i a wai ki te aha? Ū, he kōrero pea tāu ki a Ō. Kaua e mataku kia pono te kōrero. Taku waka! Mō taku hē, o! I te tākaro noa iho au, ka taka, ka pakaru! I pokerehū noa te pakaru, o! Kei te pai ū, kaua e pōuri. Ka taea te whakatika. Ka taea e koutou te whakatika Ngāti Tākaro? Me mahi tahi koutou ki te whakatika. Kia mau ēnā pito. Herea tēnā ki tēnei. Ki taku mōhio kua pai! pai Ngāti Tākaro, i mahi tahi koutou ki te whakatika. He tino taonga taku waka, he tino taonga hoki koe, Ū. Ngāti Tākaro, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Hoake tātou. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Pāpā Rākau, kia ora Tūī. Kia ora Ngāti Tākaro, kei te harikoa au kia kite i a koutou. Kei te pōuri a Tūī. E rere atu ia i te ata nei, i te hokinga ake, kua taka tana kōhanga i te rākau. Auē! Oh, ka aroha a Tūī. I pūhia tana kōhanga e te hau. He whakaaro tēnā, e. Engari kāore te hau i te pupuhi i te ata nei. Me āwhina tātou i a Tūī ki te whakahoki i tana kōhanga ki te rākau. Āna! Me āwhina atu tētahi mea tāroaroa, pērā i a Moa. Me haere koutou ki te kimi. Āna! Me kimi āwhina i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te wh. Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākau, ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu kumuru kuru tuunu fu. Arā, kei korā a Moa. Hā, kei te tākaro, te āhua nei. Āna i, kei te tauhunahuna a Moa. Tākaro anō ko tātou. Kei wareware te kōrero a Pāpā Rākau. Tuatahi, me āwhina ko Tūī. Me titiro ki te āwhina mai a te ngahere. He aha ngā pū kei tā tātou kete, ā? Ka taea e koutou te pānui? P, A, K, A, T, I, K, A. Wha, Ka, ti, ka. Whakatika! Ka rawe Ngāti Tākaro, whakatika! Me pēhea tā tātou whakatika i te kōhanga? Kāore e taea e tātou tērā tiketike. Ka taea e Moa! Kei te tika tāu e, he tāroaroa a Moa, me pātai atu tātou. Taihoa e Moa! Taihoa! Taihoa! E Moa, he aha koe e tangi nā? Ō, me kōhimu mai e Moa, kaua koe e pōuri. I kī mai a Moa nāna i taka ai te kōhanga o Tūī i tana tāroaroa ka tika atu tana māhunga ki te kōhanga o Tūī i te rākau. I pokerehū noa te tika atu. I pokerehū noa, pērā i te pokerehū o te pakaru o te waka o O. Kia mōhio koe, e Moa, ka taea e tātou Te kōhanga o Tūī te whakatika anō. E Moa, ka taea e koe te kōhanga te whakahoki ki te rākau. Ka rawe tō mahi e Moa. Kua oti i a koe te kōhanga o Tui te whakatika. Ka pai e Moa! Waimarie koe he tāroaroa koe! Waimarie tātou ka taea e tātou te mahi tahi ki te whakatika i ētahi mea. Ka rawe Ngāti Tākaro, i kitea a Moa, ka oti i a ia te kohanga o Tūī te whakatika. Kua harikoa a Tūī, kua whakahokia tana kōhanga ki te wāhi tika! Yay! E whakaharatau anō te kaute, me kaute mai te tahi ki te rima. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! I oti i a koe te waka o O te whakatika, nē rā ū? Āna! I mahi tahi mātou ki te whakatika. Ahakoa te whakamā o Moa i tana tuki i te kōhanga o Tui i te rākau, nāna tēnei i whakatika, ka whakahokia te kōhanga ki te rākau. I harikoa anō a Moa i tana whakatika i te kōhanga a Tui. Me titiro tātou ki a koutou mahi. Ka karangahia koutou e Pāpā Rākau ki te kī atu kua tukia te kōhanga o Tūī i te rākau. Ka āwhina atu te ngahere ki te kupu wha-ka-ti-ka, whakatika. Ka kaha koutou ki te kī atu māna tēnei e whakatika, ka whakahokia e ia te kōhanga ki te rākau. Nā tana tāroaroa i taea ai. Kei te pēhea koutou ināianei, Ngāti Tākaro? Kei te harikoa! Whakatutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini piri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Kia ora U, kei hea kē ō hoa? Ara hoki Kōka i kimi. mai he tino mahi tā rātou. Moko kākāriki! He poihau tāu! He poihau huritau! Ko tō huritau tēnei! Hari huritau moko kākāriki! Āna, hari huritau moko kākāriki. Ko te tūmanako kei te pārekareka tō rā. Umm, he aha te mate? Kei te kimi koe i a wai? Ā, e kimi ana a Moko Kākāriki i a Moa rāua ko Kiwi. Kei te pirangi whakaatu atu koe i tō poihau huritau? Hoake tāua Moko Kākāriki. Māku koe e āwhina ki te kimi a Kiwi rāua ko Moa. Moko Kākāriki! Ohorere ana te kite i a koe i konei. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Koinei te huritau o Moko Kākāriki. Yay! Kei te hiahia tākaro ia, engari kare e kitea a Moa rāua ko Kiwi. Me āwhina tātou katoa. Āna, Ka āwhina tahi tātou i a Moko Kākāriki. He aha rā a Pūkeko i oma atu ai? Kei hea a Moa rāua ko Kiwi? He tino rerekē tērā, nē rā ū? Kua māharahara pea a Moko Kākāriki, kāre hoki e kite ana āna hoa. Me pātai a Pāpā Rākau, ko ia pea ka mōhio. Kātahi nā te whakaaro a Taki haere kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora Pāpā Rākau. Kātahi te rangi ātaahua nē rā. Āna Pāpā Rākau, he tino rangi tēnei. Ko te huritau o Moko Kākāriki i te rangi nei. Ari huritau Moko Kākāriki, he tino rā te huritau. Ka nui atu pea te harikoa o Moko Kākāriki Mēnā i konei a Moa rāua ko Kiwi. Ka āwhina mai koe ki te kimi i a rāua pāpā rākau? E mea ana koe, ka pai ake te huritau ki te whakanuia e te whānau me ngā hoa. Ka āwhina mai anō pea te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākau, ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini piri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku muru kuru tuunu fu Kia ora Ngāti Tākaro. He aha koutou i hoki mai ai ki konei? I arahina mai a Ngāti Tākaro ki konei e te ngahere. I kitea anō a Moa rāua ko Kiwi? Kāo, kei te tino māharahara a Moko Kākāriki. Kia tirohia te āwhina mai a te ngahere. Ka taea e koutou te pānui? O H O R E R E O Ho Re Re Ohorere Ka pai! Ohorere! Ohorere! He aha te āwhina i tēnā e kite ai a Moa rāua ko Kiwi? Hari huritau moko kākāriki. I whakaaro mātou me whakanui ohorere tō huritau moko kākāriki. Kua tunua e Moa rāua ko Kiwi he keke huritau māu. Kei te harikoa koe? Hari huritau kia koe. Hari huritau kia koe. Hari huritau kia moko kākāriki. Hari huritau kia koe. Ka pai Ngāti Tākaro, i ohorere i a koutou a Moko Kākāriki, i tā koutou whakanui i tana huritau. Me te rawe o te keke! He huritau tino pai! He pai ki au te whakanui i te huritau. I mahi tahi hoki tātou katoa ko U kia tutuki pai ai. Me titiro ētahi atu mea kākāriki, pērā i a Moko Kākāriki. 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 He kākāriki. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei, Ngāti Tākaro. Āna! I pārekareka ki a koutou te huritau? Hoho, i tino pārekareka! I kaha hoki taku kai keke! Me titiro tātou ki a koutou mahi? Ū, i te tākaro koe ko tō kotahi, ka tae ake a Moko Kākāriki. Ko tana huritau tēnei. Engari, kāore e kitea ana a Moa rāua ko Kiwi hei hoa tākaro mōna. Ka haere koutou ki a Pāpā Rākau, ka kimi āwhina anō i te ngahere. Ka hoatu i te ngahere te kupu. Ohorere. Ohorere. Ka puta mai te katoa, ka ohorere a Moko Kākāriki i tā koutou whakanui i tana huritau. Kai te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā.